G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ mvuhˇ yeˬ yaˇ caˇ liꞈ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw kuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ haꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e, yehˬ k'a caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ kaꞈ yehˬ k'a caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a dawˇ nyi ve yoˬ, g'a g'aw ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ teˇ naˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ htaꞈ geh teˇ geh, chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yehˬ k'a hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, g'a chiˇ mvuh cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyiˇ haˉ teˇ geh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw na nyi yaw hk'awꞈ leh awˬ ha teˇ g'uiˬ nyi ve awˬ hk'aw g'a henˇ jawˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, sha g'uˇ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ, yawˇ dawˇ cawˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ te hpanˍ leh, yaˇ miˇ yaˇ kaꞈ te hpanˍ leh awˬ hk'e teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ caˍ taw leh awˬ hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tcuh gaˇ ve law. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha teˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ hpawˇ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ geh teˇ geh, yehˬ k'a htaꞈ ca caˍ ca taw g'a ve, ca caˍ ca taw gaˇ ve leh ca caˍ ca taw puiˉ ve cuˇ yiˍ kaꞈ yawˇ geh lo hk'a biˇ g'a cawˬ a tuˬ loˍ ve hk'e, yaˇ miˇ ma htawˇ kaꞈ yehˬ k'a htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ hu paw leh gu daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ vuiˬ k'awꞈ cawˬ maˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ htawˇ kaꞈ a yeˆ uiˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon leh laꞈ shawˍ hpehꞈ ve pa taw, mehˉ kaꞈ mehˉ tcuh maˇ hpehꞈ, luˬ kaꞈ luˬ tuˬ awˬ pon te daꞈ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ ma te tuˬ le hk'a dehꞈ gu kawꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi kanˉ awˬ vuiˬ lonˉ piˇ laˇ ve law. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heuˆ daꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ mehˍ k'oˆ ve chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ te tcuh leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ-oˬ mehˍ lawˬ maˇ nyi g'a k'oˆ leh awˬ hk'e, bon lawˬ leh awˬ hk'e, liꞈ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'a leh taˍ taˇ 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 k'oˆ leh tawˆ-e-oˬ leh le. Oˇ teˇ nyi chi awˬ hk'e, G'uiˬsha leh yawˇ leh nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ pa taw, teˇ ceh geh teˇ geh G'uiˬsha yehˬ k'a k'awꞈ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ paw tawˆ la le k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi nehˉ တြိဂံ lonˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yoˬ, teˇ paˉ awˬ pa awˬ e yoˬ, teˇ paˉ awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Hk'e k'o chi ve chi hk'a dehꞈ hk'a hawꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o a ciˉ maˇ jaˇ-e leh, caˍ taw maˇ g'a ve awˬ pa awˬ e k'o awˬ hk'oˆ awˬ tehˬ k'o maˇ hpehꞈ-o le. Caˍ taw tuˬ awˬ pon kaꞈ caˍ taw g'aˇ lawˬ-ehˍ k'awꞈ paw tuˬ awˬ pon loˍ ve. Teˇ daˇ ca maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ g'uiˬ maˇ jaˇ le a loˬ, haˍ jaˇ mehˍ g'awˇ jaˇ mehˍ teˇ k'oˆ ve, yaˇ teˇ g'uiˬ paw teh-a ve aꞈ, tawˇ yaw k'awꞈ haˍ jaˇ-oˬ mehˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ ve. Hk'e k'o, ha lehˬ jaˇ ve aꞈ pa taw yaˇ teˇ hk'a biˇ paw teh-a kaꞈ caˍ taw tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ la leh, yaˇ k'awꞈ paw maˇ jaˇ-e ve pa taw kaꞈ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve pa taw, yaˇ tawˍ ve kanˉ kaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ loˍ a naˍ cancer teˇ g'uiˬ hpehꞈ leh, chi ma ma yaˇ paw hpoˆ aˉ leh k'awꞈ suh leh, yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve pa taw, awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma awˬ suhˉ k'awꞈ heuˆ-e teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ biˇ lawꞈ ve caˍ taw ve kanˉ k'awꞈ te maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ haꞈ caˇ leh g'aˇ ga lehꞈ-e leh caˉ htaꞈ caˉ haˍ g'awˇ ve aˉ caw law ce, toˆ htaꞈ toˆ te teh-a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nehˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh teˇ daˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e teˇ g'uiˬ maˇ maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi teˇ moˍ teˇ k'o, venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, awˬ htaiˍ k'aꞈ mvuh laˇ-oˬ. G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve mawˇ hk'eun mawˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ yehˇ g'a te leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'a cawˬ cawehˬ venˇ lonˉ awˬ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ, yaˇ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Geh teˇ geh nawˬ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh awˬ pa awˬ e awˬ kaˍ lehˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ teˇ g'uiˬ yaꞈ nyi awˬ co-e heuˆ gaˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, awˬ pa awˬ e htaꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a laˇ k'o, yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ tu te leh ca laˇ leh, veuꞈ deh ve yehˇ hk'eun teˇ g'uiˬ ca laˇ ve teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ hpehꞈ le k'o k'o, yaꞈ nyi nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ leh, yaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e a maˇ yawˇ maˇ yan-o ve yoˬ. Ngaˬ e ngaˬ pa k'oˆ ngaˬ kaꞈ ca laˇ maˇ g'a law k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ pa e kaꞈ tawˇ yaw haˍ jaˇ lo meh k'oˆ leh, awˬ te chehˇ ve, chi nyiˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ awˬ ve yehˬ k'a teˇ g'uiˬ ပြဿနာ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Leuˇ chehˇ a ve a shu le k'o k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve G'uiˬsha, တြိဂံ lo shehˆ ceˬ shehˆ hpa la chi awˬ kaˍ lehˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'uiˬ teˇ ceuˬ chi a ciˉ yawˇ k'ai leh hk'ehꞈ k'ai leh, maˇ teˇ paˉ chi gaˇ laˇ ve teˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve chi awˬ hk'e haˍ kuiˬ ca cawˬ la law. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa leh awˬ e leh yaˇ awˬ kaˍ lehˉ awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi leh k'awꞈ gu daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu a cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'uiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ gu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. 91 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw ce, haiˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'oˆ maˇ gaˬ la le. Oˇ ve hk'a shuˍ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ ve yehˬ paˇ lo kaꞈ maˇ g'a gaˬ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ cuˇ ve awˬ hk'aw haꞈ shaˉ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chi kaˬ lo mui a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yehˬ k'a cawˬ paˍ cawˬ leh teˇ nyi k'o yehˬ k'a k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ pa taw, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ haꞈ shaˉ la ve ko beh a laˇ ve awˬ hk'aw chehˇ taˍ k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ maˇ heˆ ce. Haiˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ ve yehˬ ciˬ hkuiˉ awˬ paˇ kaꞈ maˇ gaˬ la k'oˆ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi k'awꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve tiˉ gaˬ la chehˇ k'o, teˇ pawˆ lehˬ aˬ ma k'awꞈ te tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ taˍ le k'oˆ ve chi kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca leh, G'uiˬsha hkui paˇ lo k'awꞈ jiˆ loꞈ e tuˬ awˬ pon loˍ laˇ-oˬ mehˍ le. Dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpfuhˇ hkaˇ k'oˆ lehˬ, chi teˇ pawˆ lehˬ aˬ ma te tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, yehˬ k'a ve bon lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ciˬ hkuiˉ awˬ paˇ kaꞈ maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ, shoꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve kaꞈ ngaˬ hui aꞈ maˍ laˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ g'aˇ shehˆ ngaˬ k'oˆ hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e leh yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, a suhˆ teˇ haˍ pa kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ nyi te ve pa taw, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve awˬ pa htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a ha lehˬ ve ceˇ. A lo tawˇ chi teˇ maˬ k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ a le ngaˬ pa. Ngaˬ pa a shu caꞈ k'aꞈ paˍ k'oˆ laˇ kaꞈ chi hkui chi awˬ, ngaˬ pa chi hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw shu k'oˆ law. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ g'uiˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi chehˇ ve mehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve awˬ pa htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ha lehˬ le. Yawˇ maˇ g'a yaꞈ taw, yawˇ jeˬ maˇ g'a g'aꞈ shaiˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ le. Awˬ pa teˇ g'uiˬ te aˉ ve taˇ heꞈ, awˬ pa teˇ g'uiˬ maˇ cawˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ htaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ jeˬ g'a g'aꞈ shaiˍ ve yoˬ. K'ai toˇ laˬ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ pa teˇ g'uiˬ ve jeˬ g'a g'aꞈ shaiˍ ve yaˇ teˇ g'uiˬ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ pa teˇ g'uiˬ te aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ htaꞈ pa taw g'a hkanˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ daˇ awˬ yanˇ maˇ heˆ ve maˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw na lawˉ bon chi chi hk'e k'oˆ leh naˍ dawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn cawˬ ve yoˬ le. Nyi nehˉ te a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, shu aꞈ te piˇ a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ g'a g'aꞈ shaiˍ tuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve awˬ pa hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ mvuh jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ nyi leh shiˍ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yawˇ ve awˬ bon Aˍdanˍ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma piˇ le k'o, awˬ meh meh puiˉ ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ hk'a peu-eˬ aꞈ, Aˍdanˍ ve hkui paˇ yuˬ laˬ piˇ leh chi lehˬ ngaˆ yoˬ, chi lehˬ, chi ve ngaˆ awˬ hk'aw lo aˉ peu k'aꞈ yoˬ, aˉ naˆ k'aꞈ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ aˬ ma k'awꞈ te le k'o, to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw kaꞈ chi lehˬ nuˇ yoˬ mehˍ, chi lehˬ heh nuˇ lonˉ yoˬ mehˍ k'oˆ leh hk'a biˇ meh tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi Aˍdanˍ hkui paˇ lo yuˬ la leh Aˍdanˍ chi awˬ meh meh tcuh ve, awˬ meh meh puiˉ ve cuˇ yiˍ piˇ taˍ ve pa taw, awˬ pa teˇ g'uiˬ-oˬ, ngaˬ lawˬ hkawˉ gaˇ ve, nawˬ hui paw teh a ve yaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ awˬ meh hk'a dehꞈ meh piˇ. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ laˬ htaˇ meh aˉ ve meh, saˍ laꞈ ma chi teˇ g'aˇ laˬ htaˇ meh aˉ ve, taˇ te k'oˆ gaˇ ve. Aˍdanˍ nehˉ awˬ meh hk'a dehꞈ meh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ a ve hk'a shuˍ, k'oˆ gaˇ ve uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ leh yawˇ ve yehˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ ve kawˇ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ pa chi teˇ g'uiˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ la law. Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ leh awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ yanˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ go miˬ hkehˇ leh chehˇ haˍ jaˇ-oˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh ngaˬ htaꞈ nyi ma cawˇ leh jawˇmawˇ hpehꞈ tcuh laˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw mvuhˇmiˬ chi hk'e hpehꞈ ve le. Shu shaꞈ jaˇ, meuꞈ kaˇ jaˇ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Giˉboˍ chaw teˇ g'uiˬ geh k'ai leh, aˬ ma ca te le, ca lawˬ hkawˉ-e, tawˇ ca yaw daꞈ-e. Aˬ ma te leh yawˇ hk'e ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, chaw ceuˬ yehˇ ehˉ teˇ moˍ moˍ aꞈ k'ai leh naꞈ uˉ ca te daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'oˆ ve le. Awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui chaw chehˇ haˍ chehˇ chawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi a shu aꞈ ca cha le k'o, oˇ teˇ moˍ aꞈ cha ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, naꞈ uˉ ca k'awꞈ te daꞈ nyi tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Sawˉluꞈ yawˇ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ dawˆ pehˍ aˉ piˇ ve law. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Sawˉluꞈ chaw ceuˬ ehˉ chi aꞈ ca dawˆ pehˍ piˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh awˬ hk'e nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpanˍ la leh, cawˬ paˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hpanˍ leh loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu aꞈ g'a hpuˇ le k'o, oˇ kaˬ lo cawˬ ve chaw teˇ g'uiˬ chi kawˆ jaˇ ve, Giˉboˍ k'oˆ ve chaw ceuˬ ehˉ chi teˇ g'uiˬ chi kaꞈ kawˆ jaˇ ve, kawˆ jaˇ ve pa taw, cuˇ yiˍ a ciˉ cawˬ ceˇ yawˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'uiˬ chi a. Chaw chi teˇ maˬ lehˬ loꞈ la laˇ k'o lehˬ, oˇ nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ kaꞈ nyi hkoˇ te loꞈ la ve, yawˇ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, ngaˬ hui hk'e ve aꞈ lehˬ vaˇ pehˍ aˉ laˇ tuˬ yoˬ, mehˍ cuˉ tuˬ yoˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ k'awehꞈ te leh, chaw hpehˇ leh aˬ ma te le k'oˆ k'o, a miˉ chaw lonˉ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ aꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ keu leh chaꞈ chiˆ keu puiˉ te leh, Yawˇshuˆ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ jehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ vuiˇ maˇ neˇ aꞈ, va la va la te toˇ ve ceˇ. Te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ moˍ leh chaw jaˇ teˇ g'uiˬ laˇ ngaˬ hui aꞈ ma te gaˇ leh kuˬ ve laˇ k'oˆ leh, kuˬ nyi leh, miˉ chaw k'aꞈ jaˇ jaˇ hpaw a nyi, bvuhꞈ keu-e ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te a laˇ law. Hk'aˬ chehˇ le, chaw awˬ paˇ keu chehˇ ve yoˬ. Aˬ ma ca loˍ leh laˬ ve le, iˉ kaˆ heuˆ gaˇ laˇ, caˇ tuˬ maˇ heuˆ gaˇ, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le. Nawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ maˇ g'a dawˆ pehˍ laˇ tuˬ ve teˇ maˬ heuˆ gaˇ ce. Taˇ dawˆ pehˍ laˇ k'oˆ ve, taˇ tiˇ pehˍ laˇ k'oˆ ve, ka tiꞈ heuˆ gaˇ. Po htoˇ ve, nawˬ hui meh ngaˬ hui awˬ lawn shiˍ a laˇ k'o shiˍ a ve k'o, po htoˇ ha k'aˉ jaˇ ve ce k'o, Yawˇshuˆ chi awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ na daꞈ dehꞈ te leh, yaꞈ nyi a taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ lehˬ, chi ve chaw ceuˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve chi teˇ moˍ htaꞈ yaꞈ nyi a taˍ leh ngaˬ hui maˇ dawˆ pehˍ k'oˆ leh, ka tiꞈ te. Ha lehˬ jaˇ leh teˇ pawˆ tiˉ k'oꞈ e ve g'aꞈ yuˬ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ ve lonˉ ve laˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve law ceˇ mehˍ nawˬ hui. Po htoˇ teˇ pawˆ lehˬ, haˉ k'awꞈ laˇ. Aˬ ma te heˍ laˇ ve le ngaˬ hui aꞈ. Nawˬ hui aꞈ k'oˆ ve kawˆ jaˇ leh heˍ laˇ ve, kawˆ jaˇ leh awˬ lawn k'o, nawˬ hui ve G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, chi pa taw hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Dawˆ pehˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-o le, ka tiꞈ te-o ve pa taw, awˬ ceˬ laˬ ve chaw teˇ g'uiˬ htaꞈ yawˇ hui ve aˉ poꞈ k'o bon yehˬ awˬ hk'aw loˍ ve suhˆ teˇ g'uiˬ iˉ kaˆ teˇ hk'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ ceˬ te leh awˬ hk'e yawˇ hui hk'aˇ suh g'aꞈ paˇ toˇ a ve chi teˇ moˍ chi chaw ceuˬ ehˉ te te leh maˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ, a shu dawˆ pehˍ piˇ le k'o, hkunˉ hawˉ hkanˇ Sawˉluꞈ chi dawˆ pehˍ piˇ. Chi pa taw dawˆ pehˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh maˇ k'oˆ haˉ. Hk'aˬ htaˇ ehˍ tawˆ la le k'oˆ k'o, hkunˉ hawˉ hkanˇ Sawˉluꞈ suh peuˬ leh, mvuhˇmiˬ k'awꞈ gu daꞈ tuˬ awˬ pon hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ ceh htaˇ, maˇ daꞈ ve faˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ maˇ shiˍ leh awˬ yanˇ mo jaˇ ve pa taw chi teˇ yanˇ tawˆ la ve yoˬ. Tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Pehꞈ shaˍ heuˆ a laˇ, miˬguiˬ heuˆ a laˇ, shi heuˆ a laˇ, hpu heuˆ a laˇ, pehꞈ piˇ teˇ jehˬ daꞈ a shaˍ k'oˆ ve chi ca k'awꞈ jehˬ daꞈ leh maˇ heuˆ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ heuˆ. Aˬ ma teˇ heuˆ a le k'o, hkunˉ hawˉ hkanˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ suhˍ g'aˇ ve awˬ suhˍ a heuˆ a, suhˍ g'aˇ tehꞈ. Hpu na piˇ kaꞈ maˇ heuˆ, shi na piˇ kaꞈ maˇ heuˆ, chaw ve k'awꞈ k'aˉ leh suhˍ heuˆ a k'oˆ ve pa taw, suhˍ heuˆ a k'oˆ ve pa taw dawˇ maˇ tawˆ-o naˉ, nyi peu a leh po htoˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Sawˉluꞈ k'oˆ ve chi, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw kaꞈ shu aꞈ kehˉ mvuh leh awˬ kiˇ daꞈ jaˇ ve naˉ, paw teh a ve yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ po htoˇ haꞈ lu diˬ jaˇ ve, nyi peu a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇ naˆ shaˍ teˇ g'aˇ yawˇ kaꞈ tiꞈ te aˉ ve pa taw, ngaˬ maˇ cawˬ k'o nawˬ ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ haꞈ shaˉ mehˍ. Nawˬ maˇ cawˬ k'o ngaˬ nawˬ yaˇ, ngaˬ yaˇ hk'a shuˍ te haꞈ shaˉ k'oˆ ve pa taw, ka tiꞈ piˇ a pa taw yaˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw nyi peu a ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ daꞈ jaˇ jaˇ, nyi sha leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ ve yaˇ, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ haꞈ leuˆ leh piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ yawˇ hui awˬ puˍ awˬ pi lonˉ teˇ g'aˇ vaˇ baˬ ve pa taw, k'awꞈ k'aˉ leh co suhˆ cehˬ hk'oˆ awˬ hk'a dehꞈ k'uˉ taˍ ve yoˬ. Yaˇ oˇ ve teˇ g'uiˬ awˬ lawn dawˇ nyi teˇ na ha k'aˉ jaˇ le. Teꞈ chiˉ k'aꞈ venˇbaˆ maˇ te te ve, chi teˇ hkui uiˍ la gehˇ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ a ve, chi ve teˇ g'uiˬ chi a shu ve jeˬ g'a g'aꞈ shaiˍ le k'oˆ k'o, awˬ pa ve jeˬ g'a g'aꞈ shaiˍ ve. Awˬ pa ve jeˬ g'aꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ suhˍ jeˬ g'a g'aꞈ shaiˍ ve. Chi pa taw, piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ chi gawˬ k'ai leh shehˇ sha ve ceˇ. Chi teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, po hto jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, maˇ hpehꞈ oˇ mehˍ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, teˇ nyi teˇ nyi toˇ, chaw suh k'u hpehꞈ a ve chi suhˍ g'aˇ ve hpeh k'u a ve oˇ ve haꞈ, Riˉsaˍhpaˍ k'oˆ ve jawˇmawˇ ve awˬ miˇ ma chi, awˬ miˇ ma i chi, taˇ vaˇ k'o ngaˆ teˇ g'uiˬ g'aꞈ ve ceˇ, naˍ beuˬ ngaˆ teˇ g'uiˬ kuiˇ nuˬ a laˇ ve chaw shaˍ ca htawˆ taˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o laˬ aˬ miˍ chi a leh, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ maˇ cheꞈ caˇ la tuˬ aˉ te chehˇ-oˬ mehˍ tehꞈ g'a kaˇ htaˇ, hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ a ve kawˇ kaˇ Daˍviˆ nyi ma maˇ sha. Chi htaꞈ pa taw yawˇ aˬ ma te le k'oˆ k'o, oˇ ve suhˍ g'aˇ ve yaˇ awˬ to aꞈ kaꞈ yuˬ leh, kawˇ kaˇ Sawˉluꞈ leh yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ ve awˬ moˍ ku aꞈ kaꞈ ca k'awꞈ duˇ hk'awꞈ e leh, teˇ kaˬ tiˉ tuˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ chi ha lehˬ la. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ g'aˇ a yiˉ uiˍ a, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw hpehꞈ oˇ hpehꞈ gaˇ taˇ k'awꞈ te le, yaˇ miˇ hpehꞈ gaˇ ve laˇ chi hk'e oˇ hk'e kaꞈ taˇ te. Hawˉ hk'aˆ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ tuˬ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ bon piˇ taˍ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ hk'a dehꞈ hpehꞈ leh uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ ve kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ leh, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, awˬ bon cawˬ leh tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ leh, yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon kaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ g'a yaꞈ taw leh jeˬ g'a g'aꞈ shaiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ pa teˇ g'uiˬ-oˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve awˬ pa htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ chi g'a ha lehˬ lawˬ. Chi pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ maˇ hpfuhˇ tcuh leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ g'a laˬ tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui a ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˆ yan jaˇ le. Nawˬ hui lehˬ hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve mawˇ hk'eun teˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la ve pa taw, oˇ ve htaꞈ nawˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ, nawˬ ve yehˬ k'a leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon cuˇ yiˍ kaꞈ g'a k'awꞈ ca piˇ shawˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ cuˇ yiˍ tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, cuˇ yiˍ kuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ htaiˍ a ciˉ awˬ hk'ehꞈ mvuh ve maˍ ve awˬ hk'aw k'o kuˬ leh awˬ hk'e chi ma chi ma g'a piˇ chehˇ naˉ naˍ, nawˬ hui g'a hkeuꞈ leh g'a ca chehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ awˬ paˇ neˇ lo law chehˇ a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te heuˆ e tuˬ, G'uiˬsha chi teˇ maˬ nawˬ hui htaꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha loˍ ve yoˬ. Aˉ nyi leh suhˆ nyi haˉ nyiˇ haˉ ngaˬ hui henˇ ve hk'a shuˍ, taˇ dawˇ yaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ nawˬ shuꞈ shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a mvuhˇ hk'a na chi a ciˉ kaꞈ taˇ ca te heuˆ e lawˬ le. G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ a yeˇ yuˬ leh g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ te a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hawehˬ awˬ haˉ awˬ pon awˬ vaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬliˇtawˇhkawˇ yuˬ leh k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve chi hkui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ moˍ le. Aˬ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ htaꞈ yawˆ yan leh ngaˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw, awˬ hinˉ co-e, nawˬ maˇ cawˬ kaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ maˇ yawˆ yan leh ngaˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw, yaˇ shehˆ co-e leh awˇ co-e hkui ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha chehˇ yeˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, hk'aoˍ ca caˉ daꞈ leh hk'aoˍ ca pehˉ daꞈ k'ai le k'oˆ k'o, paw teh a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ geh lo kaꞈ k'awꞈ ca loꞈ e taˍ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ-oˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon loˍ la peuˬ. Ngaˬ hui ve paw teh a ve yaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ce chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Covid naˍ beuˬ lonˉ awˬ kaˬ lehˉ kaꞈ k'awꞈ caweh leh, cuˇ yiˍ chi teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ mvuh la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ htawˇ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, phone teˇ shiˍ aꞈ ceh g'aˇ hteꞈ k'ehˉ leh ha lehˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ g'uiˬ htawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e, hk'aˬ hk'e te leh nyi haꞈ shaˉ leh gu daꞈ k'ai tuˬ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ gu kawˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ a leh, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ kiˉ awˬ naˬ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ kiˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ maˇ daꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tcuh piˇ g'a ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ lo hk'a dehꞈ ga g'a ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ k'awꞈ htehˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a cawˬ la peuˬ ve pa taw, a yeˆ g'uiˇ jaˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ hawˉ lo ceh tiˉ ngaˬ nehˉ maˇ maˇ te aˉ puiˉ ve chi a ma law le k'o k'o hk'e, hpu shi mawˇ jeˬ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ saˍ laꞈ ma g'aw k'ai taˍ ve awˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ paw sha la piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo hpu kaꞈ shi kaꞈ mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve htaꞈ ca k'oˆ maˍ leh caˇ liꞈ ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ g'a neˬ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw paw sha la ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ k'oˆ ve mehˍ le. Nyiˇ pawˆ k'oˆ k'o a ciˉ dawˇ nawˇ k'oˆ ve pa taw yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ G'uiˬsha haꞈ ve nehˬ maˇ te leh ngaˬ maˇ paw sha le. Ca k'oˆ puiˉ ve, nawˬ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na haꞈ k'o, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ gaˬ la tuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ nehˉ maˇ g'a shiˍ le. A ciˉ ciˉ teˇ ca g'a ve laˇ. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'uiˬ ca caˉ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi ve yoˬ. A nyi aˉ chaw kaˬ lo ngaˬ hui caˇ liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ k'oˆ aˉ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ponˬ piˇ leh, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve ceˇ. Yawˇ hui dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ yawˇ hui geh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ ceˇ, ka tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha shiˍ ve chaw teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi leh yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ naˍ beuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ choˬ kaˬ lo k'aw jaw hk'oˆ mui a leh ngaˬ ceˇ caˬ saˍ laꞈ ma na nyi ve yoˬ. Covid naˍ beuˬ awˬ hk'aw lo Tachileik Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai le k'oˆ leh na nyi leh, maˇ cawˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve yoˬ hehˉ laˇ. Naˍ baꞈ teˇ naˍ beuˬ. Yaꞈ nyi co e ngaˬ hui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw naˍ beuˬ aꞈ g'a hpuˇ tcuh laˇ law. A sho-eˬ htaˇ k'o vaꞈ g'aˇ awˉ k'aꞈ nuˇ naˍ beuˬ. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e Covid naˍ beuˬ a ciˉ k'awꞈ taˆ la chehˇ ve hk'a shuˍ aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'oˆ k'o, ha k'aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve g'aˆ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hpui yehˬ ehˉ taˍ leh hk'a peu-eˬ naˍ beuˬ gaˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ naˍ beuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh, naˍ beuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ceˇ. Mehˬ cuiˉ leh hk'a peu-eˬ luˬ k'ai tuˬ ve aꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi pa taw, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha chi haꞈ shaˉ chehˇ-aw k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw nawˬ a shaꞈ hu ve kanˉ chi maˇ peuˬ maˇ mehˍ k'ai. Chi pa taw nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a-oˬ k'oˆ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi canˇ paˍ. Nawˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw 1000 g'aˇ paiˍ se leh, chaw 10000 g'aˇ nawˬ aꞈ caw hoˆ taˍ htawˇ, nawˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi nawˬ geh lo chehˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh ve ceˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ nyi teˇ nyi mehˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi teˇ nyi mehˉ taˍ ve a cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca ve teˇ hk'aw le, hk'aw le k'oˆ leh, liꞈ g'aˇ teꞈ hpfuhˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw cawˬ ve, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 te leh 11 awˬ kaꞈ lehˉ awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ haꞈ yawˇ hui nyi mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yawˇshuˆ leh awˬ moˍ yaˇ G'uiˬsha piˇ tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ chi law haꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬ ma law haꞈ le k'o, bawˆ pehˍ a k'oˆ ve, chaw chi teˇ moˍ caˍ jaˇ, chi pa taw bawˆ cuˉ leh mehˍ piˇ k'oˆ leh, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'o maˇ g'aˇ taˍ k'oˆ leh, chi jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ law haꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la law le. Law haꞈ ve chi aꞈ, G'uiˬsha-oˬ, kawˆ jaˇ caꞈ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha ve leuˆ a ve awˬ hoˉ Yawˇshuˆ dawˇ maˇ tawˆ-o, kawˆ jaˇ bon lawˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tuˬ le, kawˆ jaˇ mehˍ le. Nyi peuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ lonˉ hk'a biˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chehˇ k'o ngaˬ geh maꞈ bawˆ laˇ mehˍ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh maꞈ bawˆ laˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ taˇ kawˆ k'oˆ ve pa taw, taˇ kawˆ k'oˆ ve tawˇ k'aꞈ cawˬ ve pa taw, nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te yawˇ hui aꞈ maꞈ bawˆ laˇ le k'o k'o, po htawˇ law hpoˆ a ve, chi ma ma ve maꞈ moˍ lonˉ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ leh maꞈ moˍ ngaˇ moˍ chi aꞈ, G'uiˬsha lehˬ awˬ lawn peu hk'aˬ hk'e te maꞈ bawˆ piˇ k'o, yawˇ hui aꞈ kawˆ tcuh piˇ ceˇ. Maꞈ bawˆ tuˬ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ haˍ ve chaw chi teˇ kawˆ leh, tawˍ miˉ tawˍ hk'aˇ g'uˇ hpaw-e peuˬ ceˇ mehˍ. Po htawˇ hk'e te hpaw-e peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ ma te laˇ le. Teˇ pawˆ tiˉ mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ sheˍ htaˇ, vaˇ shiˍ g'aˇ hteꞈ k'a la ve hk'a shuˍ, jaˇ jaˇ ve vaˇ shiˍ lonˉ teˇ g'uiˬ k'a teˍ pehˍ ve ceˇ. Yaꞈ sheh taˇ huˉ a ve maꞈ yaˇ teˇ hk'a peu-eˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yawˇshuˆ chi awˬ g'aˇ g'a laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ geh lo maꞈ bawˆ-oˬ law. Chi pa taw yawˇ lehˬ hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e leh, mvuhˇ nyi-oˬ jehˇ mehˍ, ha pa-oˬ nawˬ kaꞈ jehˇ chehˇ a kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chehˇ laˇ k'o ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ k'o maˇ g'aw fuiˉ zuhˆ bawˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ ve chehˇ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ aꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve chi hk'aˬ mo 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 le. Teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ chi sha taˇ ca piˇ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ chi haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw fiˆ chehˇ-oˬ mehˍ. Oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ca htaꞈ tsuhˇ-aꞈ, maꞈ bawˆ peuˬ teˇ yanˇ htaˇ vaˇ k'oˆ ve pa taw, maꞈ bawˆ peuˬ a laˇ leh, oˇ ve ngaˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ shawˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui mvuhˇ nyi kaꞈ, ha pa kaꞈ, yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw k'ai taˍ ve 23 naˍ riˍ leh 20 miˬniꞈ, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ aˉ lawꞈ lawꞈ G'uiˬsha chi k'awꞈ ca mawˬ tcuh ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi, choˬ kaˬ lo yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw yoˬ. Nawˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hinˉ g'aˇ paiˍ se leh, chaw teˇ meunˍ g'aˇ nawˬ aꞈ caw hoˆ taˍ htawˇ, nawˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ geh lo chehˇ taˍ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ naˍ beuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ piˇ leh, canˇ paˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw kaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ ma le k'o k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi yoˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha g'aˇ va k'o, aˬ ma hpehꞈ la le. Dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo, yehˬ miˉ hpeꞈ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve haˉ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ shiˉ yehˬ ca k'ai k'o, choˬ kaˬ lo naˍ k'aꞈ pui awˬ hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ tcuh piˇ ve, laꞈ sheh awˬ hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ a piˇ mehˍ k'oˆ ve, awˬ lawn cawˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve naˍ k'aꞈ pui ngaˬ nyi a k'o, G'uiˬsha, yawˇ ve hk'a shuˍ oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ nyi a k'o, G'uiˬsha hk'a dehꞈ ca cawˇ law. K'ai ve laˬ ve dawˇ ve te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon geh lo chehˇ taˍ ve, haꞈ shaˉ ve geh lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ gaˬ la leh, awˬ baˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ maˇ na kaꞈ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve ce. Chi pa taw G'uiˬsha chi chaw yaˇ geh lo haꞈ shaˉ ve chi anˇ tuˬ uiˍ jaˇ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ taˍ ve chaw htaꞈ chi paw sha la g'a-o k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ lonˉ teˇ g'uiˬ cawˬ maˇ la ve yoˬ. Ca k'ai ca toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ mawˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ sheh awˬ k'ehꞈ le lonˉ, aˬ ma te leh te hk'e k'ehꞈ le laˇ ve le, htoꞈ ma ca juˇ keu le. Ngaˬ yaˇ paˍ yoˬ hehꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ e ve hpu kuˉ piˇ a g'aˇ hteꞈ k'ehˉ leh, yawˇ laiˉ ceuˬ meuꞈ la-oˬ ve naˉ neˬ chi pa taw, awˬ e chaw g'aˇ hteꞈ g'aw yuˬ g'aw yuˬ daꞈ ve chi awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ gaˬ leh yaˇ geh teˇ geh g'aw yuˬ k'a yuˬ daꞈ ve chi laꞈ sheh na-e laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yawˇ g'aˇ ve laˇ, nawˬ g'aˇ ve laˇ k'oˆ leh, ngaˬ yaˇ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hpu kuˉ piˇ kaꞈ yaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ piˇ ve. Hk'e k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi hk'e ve teˇ g'uiˬ chi hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ aꞈ, nawˬ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ henˇ tcuh ve hk'a shuˍ, g'uiˬ lawˇ sha lawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ teˇ k'o mvuhˇ goˇ yaˇ, Liꞈ hpu henˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ te piˇ chehˇ ve a pa pa taw ha lehˬ jaˇ. Nawˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ awˬ yanˇ maˇ taˇ law, ngaˬ maˇ shiˍ k'oˍ g'a k'oˆ ve taˇ te tehꞈ te, nawˬ maˍ maˇ puiˉ ve g'uiˬ lawˇ sha lawˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ awˬ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ maˍ leh sheh k'ai tuˬ awˬ pon loˍ laˇ-oˬ. Chi pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ k'o G'uiˬsha ca caˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ chehˇ ve awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ na sha le. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ leh yehˬ k'a ve paw sha ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yehˬ k'a chi teˇ maˬ chi ha lehˬ tuˬ awˬ pon loˍ a lawˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ chi a ma le k'o, nawˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ cuˇ ve awˬ hk'aw haꞈ shaˉ ve. Yaꞈ nyi co-e k'oˆ leh, teˇ nyi le le, saiˍ kehˬ htiˍ daꞈ ve ceˇ suh ceˇ mehˍ, oˉ k'oˍ k'ai-o ceˇ mehˍ, hkui hteh mehˆ cuˉ, kaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Mawˇ hk'eun mawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ yehˇ hk'eun teˇ kaꞈ cawˬ maˇ la leh vaiˇ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ g'uiˬ lehˬ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha na yuˬ. Chi htaꞈ pa taw, na yuˬ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ chehˇ pa taw, yaꞈ sheh k'oˆ hk'a shuˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ paw sha la piˇ a k'oˆ ve chi a hk'e le k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ a ve chaw teˇ g'aˇ geh lo yawˇ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ laꞈ mehˍ laꞈ sha, kanˉ te caˇ kuiˬ, dawˇ nyi kuiˬ, k'ai kuiˬ hk'a peu-eˬ a kaꞈ meh, G'uiˬsha chi haꞈ shaˉ chehˇ ve. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon te taˍ ve awˬ ceuˬ naˍ beuˬ maˇ ga. Caˇ paˍ chi nawˬ ve mawˇ a maˇ hk'awˇ caˇ laˇ, nawˬ ve a shaꞈ maˇ te luˬ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ ha k'a cawˬ leh, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ciˉ tawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ geh kaꞈ, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw, dawˇ a ve hk'e hpu shi mawˇ jeˬ ca g'a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yehˬ k'a teˇ g'uiˬ lehˬ, g'a caˇ g'a dawˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e maˇ g'a caˇ maˇ dawˬ a ma pa taw le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o nyi nehˉ a ma k'awꞈ te le. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha yaꞈ sheh htaˇ nawˬ hui laˬ leh g'a hk'awꞈ piˇ hk'a shuˍ, teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ keu taˍ ve yehˬ k'a teˇ g'uiˬ lehˬ, haˍ g'awˇ ve aˉ cawˬ law awˬ hk'aw ponˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ a maˆ hkanˍ tehˬ ve le, ngaˬ k'ai toˇ laˬ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw, nawˬ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ maˇ piˇ ceh ceh, jeˬ k'oˆ ve chi tcuhˉ taˍ g'a ve. Chi pa taw ponˬ tawˆ e leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw sha ve awˬ ceuˬ nawˬ geh lo laˬ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha g'aˇ va kaꞈ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma hpehꞈ law le k'o, haˍ g'awˇ ve aˉ cawˬ law awˬ hk'aw ponˬ tawˆ e maˇ g'a leh, G'uiˬsha piˇ tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi g'a laˇ k'o k'o g'a, chi mehˆ chi mehˆ tiˉ g'a ve, hk'a biˇ hk'a lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ paw sha la piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'aw a ma cawˬ ceh le, hpu kaꞈ shi kaꞈ mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ ce. Maˇ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ loˍ laˇ? Maˇ loˍ k'oˆ paˍ lehˬ heˍ ve yoˬ, loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ca g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ geh teˇ geh, G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ hk'a geh teˇ geh chehˇ yeˬ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yehˬ k'a taˍ ve teˇ g'aˇ le le-oˬ, yehˬ k'a cawˬ taˍ ve leh maˇ cawˬ sheˍ ve, yehˬ k'a k'awꞈ taˍ tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma teˇ g'uiˬ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ pa taw daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ kuˬ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ baˬ sheˍ le. Maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pehˇ jaˇ leh, yaꞈ nyi chi neˇ haiˬ chi g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, teˇ hkui-e maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve awˬ hk'aw lo ca loꞈ la leh ca te shuˍ shaˍ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'aˇ va veuˬ. Teˇ naꞈ laꞈ k'awꞈ toˇ htaˇ tiˉ k'o lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ leh G'uiˬsha yoˬ. Yaˇ k'awꞈ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyi ma hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ leh, teˇ hpawˇ lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Chi hk'e ve htaˇ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ leh, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, taˇ shonˇ aˉ tcuh k'oˆ gaˇ ve, taˇ shonˇ tcuh, taˇ haˍ g'awˇ tcuh, taˇ yaꞈ taw tcuh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ luˬ tcuh. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui lehˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ nyi awˬ yanˇ ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ, chi hk'e ve ponˬ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha a shiˍ a leh kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nyi nehˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tiˉ hpuˇ a laˇ k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ leh, ngaˬ hui g'a k'awꞈ caˇ tuˬ ve pawehˇ caˍ awˬ geh teˇ geh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu leh tsuhˇ kehˬ a veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ g'aˇ behˬ k'o piˇ a veuˬ. Ngaˬ nyiˇ paˍ teˇ g'uiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ nyiˇ paˍ teˇ g'aˇ chi oˇ htaˇ tzuhˬ dawˬ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ chi awˬ hpehꞈ bawˬ k'oˆ a le hk'e te leh, pa vaiˉ liꞈ caˇ liꞈ maˍ chehˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ shaˍ ma hk'e k'oˆ laˇ k'o, A shaˍ ma na lawˉ bon-a, nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ teˇ ceuˬ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ hk'e k'oˆ laˇ. A ma le k'oˆ k'o, nawˬ nyi paˍ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka hk'oˆ yaꞈ la chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ ha htawnˍ awˬ ha awˬ hk'aw nyi nehˉ nyi a ve k'a awˬ suhˍ oˇ ve yuˬ leh, nawˬ nyi paˍ ve teˇ to teˇ lehˇ haꞈ oˇ hk'e te leh ngeuˍ pfuhˍ ve hk'a shuˍ te leh, ngeuˍ pfuhˍ pfuhˇ yaˇ hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma le. Oˇ hk'e te leh nawˬ bon lawˬ. Nawˬ oˇ hk'e te leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ k'o, nawˬ ve awˬ nyi paˍ teˇ ceuˬ ceuˬ htuˇ chaˇ la tuˬ hk'e k'oˆ laˇ. Hk'e te leh ngaˬ k'aꞈ pa vaiˉ awˬ chehˇ aꞈ htaˇ ngaˬ le ngaˬ nyi paˍ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ ha k'aꞈ cawˬ ve pa taw hk'a dehꞈ nyi mawˬ a leh, shu maˇ shiˍ paˍ k'o meh mawˇ dawˬ tuˬ le. Yawˇ k'aꞈ leh ngaˬ chehˇ vuiˇ pa taw hk'a dehꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi a leh awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ yawˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh ponˬ piˇ leh, chi ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw yuˬ baˬ g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui k'o G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na law. Hk'e k'o dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ tawˆ-e leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw g'a ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ pa taw teˇ ceuˬ le le chi ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve pawehˇ chi teˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ yanˇ yuˬ leh teˇ hkui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ maˇ na ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a leh ha lehˬ ha k'a choˬ kaˬ lo gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ ponˬ tawˆ-e leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve, ciˬ hkuiˉ awˬ paˇ lo kaꞈ maˇ daꞈ maˇ na maˇ gaˬ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, paw sha leh, loˍ ve hpu leh shi leh mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ uiˍ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ chi hk'awꞈ teˇ naˉ maˍ toˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw ve awˬ lawn teˇ maˬ cuˇ ve awˬ hk'aw yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nehˬ tiˉ k'o maˇ k'oˆ le, chi hk'awꞈ awˬ hk'aw nehˬ teˇ nehˬ awˬ hk'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ yehˬ k'a awˬ lawn k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ g'uiˬ ve yehˬ k'a ciˬ hkuiˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw hui ve yehˬ k'a teˇ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha hkui piˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma a shu teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ chi awˬ hk'e hkawꞈ chi hk'awꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ. Yawˇ hui hk'aˆ chi a shu chi chaw hk'awˇ hk'aˆ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve ceˇ k'o ma le. Chaw hk'awˇ hk'aˆ, aˬ htoꞈ ma k'aꞈ mawˇ mehˉ jaˇ. Oˇ ca yuˬ g'a kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve chaw hk'awˇ puiˉ jaˇ. Hk'e te leh yawˇ hui kaꞈ yaꞈ taw jaˇ naˉ. Hk'e k'o shu piˇ laˇ ve စီမံကိန်း caˉ daꞈ leh, iˉ kaˆ tcuhˉ la ve paˆ dehˬ teˇ kaꞈ maˇ la-oˬ meh, maˇ la-oˬ meh k'oˆ k'oˆ leh teˇ taw teˇ taw nehˉ chi hk'awˇ ve ceˇ. Shu ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ k'oˆ k'oˆ leh, chaw hk'awˇ chaw hk'awˇ ve teˇ g'aˇ shiˍ a ve kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ cawˬ k'o, caˍ jaˇ cawˬ k'o le, a mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ laˇ k'o leh, a shu leh yaꞈ nyi ngaˬ shu a chi hk'e k'oˆ ve, ngaˬ vaˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ le k'oˆ k'o, shaˉ taˍ naˆ lonˉ kaꞈ g'awˬ taˆ k'o le, hk'aˆ k'awꞈ hk'aˆ le. Nawˬ maˇ tawˆ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˇ mehˉ k'o leh mawˇ mehˉ daꞈ-oˬ law mehˍ hk'e ceh k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, a viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ maˇ mawˬ. Maˇ mawˬ. Chaw teˇ g'aˇ maˇ mawˬ. Oˇ paˉ awˬ nyi nyi hkui poˉ-ehˍ te leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ law le k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ nyiˇ pawˆ hk'e ca laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ htehˆ ve chi awˬ suhˆ cehˬ lonˉ paˇ awˬ yawˇ chehˇ a ve pa taw, yawˇ aˬ meh hkui poˉ-ehˍ te leh htehˆ pehˍ teh a law. Hkui poˉ-ehˍ te leh htehˆ pehˍ teh a laˇ ve, ca mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve ceˇ k'o yawˇ teˇ hk'aˆ chi le. Po htoˇ-oˬ, cheꞈ oˇ htaˇ le ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ leh mehˍ. Co iˉ kaˆ paˆ oˇ ve te a te paˍ yawˇ mehˍ, yawˇ hk'e te hpeuꞈ chehˇ laˇ ve ngaˬ mawˬ ve mehˍ, ngaˬ maˇ k'oˆ haˉ mehˍ. Co-e mehˍ, ngaˬ aˉ hk'aw shaiˍ kehˬ te a ve mehˆ ve oˇ ve k'a ngaˬ mawˬ ve mehˍ, hkawˇ jaˇ leh maˇ k'oˆ haˉ ve yoˬ. Po htoˇ-oˬ, bawˇ behˉ a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, chi teˇ hkui k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ chi, haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ lawˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ la ve yoˬ. Aˉ nyi nyi ha awˬ lawn peu teˇ haˉ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo awˬ ha nyi aˉ ve, gaˬ laˇ-oˬ, gaˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve, coˇ ve awˬ ha nyi leh, yaꞈ sheh htaˇ a viˉ paˍ chi hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw chehˇ a ve a viˉ paˍ lehˬ, gaˬ laˇ-oˬ, gaˬ laˇ-oˬ ve pa hk'a shuˍ chehˇ a tuˬ hehˉ laˇ shaˍ laꞈ ma-oˬ. Ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ pa taw k'oˆ maˇ puiˉ k'oˆ piˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ca faˉ ca te a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ba-e te leh mawˬ a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ baˬ la tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ ca hk'aˇ, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ lawꞈ, bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ lawꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ paw teh a ve yaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ puiˉ sheˆ puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ e aꞈ haꞈ laˇ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naˍ tu la ve teˇ yanˇ, yaˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh hk'a dehꞈ boˆ nyi piˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ k'ai vuiˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ hk'e g'a k'uˉ leh cawˇ yehˬ maˇ k'ai sheˍ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ boˆ nyi piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le ngaˬ yaˇ-oˬ k'oˆ leh, yaˇ geh teˇ geh tawˇ yaw leh te a ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh uiˍ ve mvuh ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬ sha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui htaꞈ haꞈ leh uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn henˇ leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve Tachileik Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo, ca chaw haˉ ca te maˇ g'a ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a leh, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te leh uiˍ la jaˇ-oˬ ve, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nehˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ g'uiˬ law sha law k'awꞈ henˇ jawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ tehꞈ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui bon lawˬ taˇ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma te hpanˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ chi teˇ kaˬ leh mvuhˇ miˬ chi teˇ peˆ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh lo awˬ pa awˬ e te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ biˇ maˇ lawˬ aˉ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ leh, yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui maˇ cawˬ htawˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ coˇ caˇ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˆ yan ve awˬ hk'aw teˇ geh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.